Yena uyakulondoloza umphefumlo wakhe. Ngokuba isigqitho sam ndisazi, isono sam sisebusweni bam futhi. Fihla ubuso bakho ezonweni zam, ugcine zonke izikhohlakalo zam. Amadini kaThixo amoya waphukileyo, intliziyo yaphukileyo eqobokileyo kwelidela Thixo. Ikrazule intliziyo yenu, ingabi ziingubo zenu, niyiguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe nenceba yena, equmba kade nobubele obukhulu enosizi ngobubi. Yiyo iNkosi uThixo wethu kho izibele nezixolelo, nakuba sifukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova noThixo wethu, nokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Ndohlwaya Yehova, kodwa ngokufanelekileyo kungabi ngengqumbo yakho, hleze undenze into encinane. Sikweni sitshoyo ukuthi asinaso isono, siyazikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Esikweni sizivumayo izono zethu, unyanisekileyo yena ulungile kanjalo, ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, isibhalo esingcwele siyasiyala kwiindawo ngeendawo ukuba masiphume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesingakanani sizifihle ebusweni boThixo namandla onke, uBawo wethu wasezulwini. Ngoko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabubele bakhe netarhu lakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyamyala, ndiyanithandaza, ndiniyala nina nonke nikhoyo apha, ukuba manipheleke nentliziyo ecwengileyo nelizwi elilulamileyo siye esihlalweni sefefe lwasezulwini, nisithi emva.